Jo is us spezoe tant supierbe ose dai cjochelis di Efraim, pal flôr cence tignince dal so furniment sflandorôs, che al è su la spice de concje grasse dai instupidîts dal vin. Ve un fuart, un potent mandât dal Signôr, tant che un dilembo di tampieste, un burlaç che al fische, tant che un dilembo di aghis tremendis che a menin vie, cu la sô man al distire dut. Sot i pîts e sarà folpeade la zoe supierbe ose dai cjochelis di Efraim, e il flôr cence tignince dal so furniment sflandorôs, che al è su la spice de concje grasse, al sarà tant che une flôr di fîc prin dal Istât, cuant che un lu viôt, lu glot a pene che lu à te man. In chê dì il Signôr des schiriis al sarà une corone sflandorose, une zoe splendide pal rest dal so popul, un spirt di justizie par chel che al è sentât in tribunâl, une fuarce par chel che a parin indaûr l'assalt a la puarte. Ancje lôr a clopin par vie dal vin e a triculin pe bevande che ur dà sù tal cjâf. Predis e profetis a clopin pe bevande che ur dà sù tal cjâf. A son instupidîts pal vin, a triculin pe bevande che ur dà sù tal cjâf. A clopin come che a vessin visions, tal pronunciâ la sentence si imberdein. Dutis lis lôr tauladis a son propit incolmis di gomut che al fâs riviel. No 'nd è un puest net di sorte. A di cui vuelia insegnâi la sience? A di cui vuelia fâi capî il mês? A di chei che a son stâts distetâts, a pene disciolts dal pet? Propit, decret daûr decret, decret daûr decret, regule daûr regule, regule daûr regule, mo ca mo là. Propit cun lavris che a barbotin e cuntune altre lenghe i fevelarà a di chest popul. Lui che ur veve dit: Cheste e je la polse, faseit polsâ chel che al è strac. Cheste e je la polse, ma lôr no àn volût scoltâ gran. Alore il Signôr ur fevelarà a lôr decret daûr decret, decret daûr decret, regule daûr regule, regule daûr regule, mo ca mo là. Di mût che, cjaminant, a coledin par daûr, si dissipedin, a sedin cjapâts tal laç e gafâts. Pa la cuâl scoltait la peraule dal Signôr, vuatris rogants, che o regeis chest popul e o seis a stâ in Gjerusalem. Za che o diseis: O vin concludût un pat cu la muart, e cun chel altri mont o vin fate traine. Cuant che al passarà il flagjel che al mene vie, no nus filiarà. Parcè che o vin fat de bausie il nestri côf, e o sin lâts a parâsi te falsetât. Pa la cuâl il Signôr Diu al dîs cussì: Ve, jo o met in Sion une piere, une piere sielte, di cjantonâl, preseade, ben fondade, chel che al crôt nol cloparà. O metarai tant che misure il judizi, e la justizie tant che stage. La tampieste e netarà vie il côf de bausie, e lis aghis a menaran vie il ripâr. Il vuestri pat cu la muart al sarà parât jù, la vuestre traine cun chel altri mont no varà tignince. Cuant che al passarà il flagjel che al mene vie, o sareis ducj folpeâts. Ogni volte che al passarà us gafarà, parcè che al passarà ogni dì a buinore, di dì e di gnot. Al sarà di ingrisulâsi a capî ce che al è pandût. Parcè che il stramaç al sarà masse curt par distirâsi, masse strete la cuvierte par involuçâsi. Propit, il Signôr si jevarà sù come su la mont di Perasim, al tufarà come te concje di Gabaon, par colmâ la sô vore, une vore fenomenâl, par finî il so progjet, un progjet unic. E cumò finîle cu le vuestre rogance, par no che si rifuartissin lis vuestris cjadenis, parcè che o ai sintût un decret di ruvine da part dal Signôr, Diu des schiriis, a rivuart di dute la tiere. Stait atents e ascoltait la mê vôs, stait atents e scoltait la mê peraule. Il contadin arial dut il dì par semenâ? No rompial e nol solcjal la tiare? No splanial parsore vie? No semenial il fenoli e no butial il cumin? Daspò, no metial il forment e il vuardi e la spelte tal so puest? Il so Diu i à mitude dentri cheste regule, lu à inscuelât. Sigûr che il fenoli no si lu bat cu la trebie, e nancje no si fa zirâ la ruede dal cjar parsore dal cumin, ma il fenoli si lu bat cul baston e il cumin cu la vuiscje. E il forment si lu frucial? Nol è che si lu bati cence fin, si fâs passâ parsore la ruede dal cjar e i siei cjavai, ma no lu si lu fruce. Ancje chest al diven dal Signôr des schiriis chel che di restâ pai siei conseis e che al è grant par cont di sapience.